Saludos, qué bueno es poder reencontrarnos de nuevo en las de hoy con José Disla por Luna TV, Canal 50 y 3, el canal de los campeones, donde usted tiene la oportunidad de enterarse de todo lo que ha acontecido en esta región del Cibao, país y el mundo. Miren, tremendo revuelo el que se ha armado en esta ciudad de Santiago cuando dos policías fueron encontrados durmiendo en pleno trabajo. Todo parece indicar que un coronel de la policía fue que grabó ese video. Sin embargo, se está investigando cuál fue el coronel que subió el mismo a las redes sociales. Vamos a ver este video, señor director. Mira cómo duermen esos verdugos ahí. Están trabajando según ellos para los charlatanes. Con relación a este hecho, hoy el relacionador público de la policía, coronel Guzmán Badía, da una explicación de lo que está circulando en las redes sociales. Vamos. Está circulando en las redes donde se puede notar dos agentes policiales en el interior de una camioneta y fue subido a las redes sociales. Con relación a esto, se ha ordenado una investigación. El director regional Cibao Central, o sea, Costa Castellano, ordenó una investigación con relación a esto. Estos videos se realizan los oficiales. En este caso, el subdirector estuvo dando su recorrido de reconocimiento en todas las áreas de la ciudad y sorprendió a estos individuos. Son videos internos que nosotros hacemos para cuando se lleven a estos agentes policiales ante la unidad correspondiente para fines de sanciones y corregir esta novedad se obtiene. Pero alguien lo subió a las redes y con relación a esto se están haciendo las investigaciones para sancionar de manera ejemplar a la persona que subió esto a la red. Son videos internos que usamos nosotros para determinar y comenzar un proceso de investigación. No obstante, el supervisor de esa zona está bajo arresto para ser investigado con relación a la deficiencia que tuvo en su labor de supervisión. Los agentes policiales también están siendo cuestionados y se están tomando todas las medidas pertinentes con relación a esto. Estos se hace regularmente para tener control del personal y eso es interno. Salió, estamos indagando cómo salió para también tomar las medidas disciplinarias con relación a esto. ¿Los nombres en qué zona? ¿A qué zona pertenecen? Se está investigando, fue en una estación de combustible que estaban estos agentes policiales en una hora de la madrugada y fue oficiales que tienen la supervisión de toda la ciudad lo encontraron en este lugar. Pero sí, se mantuvo ahí hasta que tomando correctivos y se están tomando ya las medidas pertinentes para que este tipo de cosas no puedan ocurrir. Un accidente de tránsito en esta ciudad de Santiago, en la autopista Duarte, área monumental, dejó como resultado una mujer muerta. El hecho se produjo supuestamente cuando el conductor de una camioneta iba hablando distraído por su celular y no se dio cuenta que esta mujer estaba cruzando esa peligrosa avenida. Inmediatamente la chocó, emprendió la huida. Vamos a ver.
Es que no puede poner la mano, no. Ya viene, ¿Qué fue lo que pasó? Acá están ocurriendo accidentes casi uno por semana y dos. Muchos accidentes. Yo soy el encargado acá, yo trabajo para el Ayuntamiento de Santiago, encargado gestor municipal de esta zona. Y se han estado viendo varios accidentes. Ya hubo uno frente al Gomo de una persona. Acá frente a Pepe Moto hubo otro accidente, se llevó 2 matas de palma de esa grande, murieron 3 personas. Ahora una jipeta Tacoma impactó a esta señora de este lado y murió. Entonces yo pienso que debemos andar con más cuenta los conductores en esta área. Y a la vez que tenga más vigilancia y poner un poco más de control en la autopista Duarte. Cayó Montecita. Sí, de una vez, desde que le dio, una vez se fue. Y yo no le cogí la placa. Es una Tacoma gris. Sí, aquí hay cámaras en todos lados, unos semáforos. Ok. Sí. Okay. Vamos a una breve pausa comercial, no cambie de canal, manténgase ahí, porque cuando regresemos hay más informaciones en las de hoy con José Disla.